dyma ni Pencampwriaeth Texel Texel Glas y Pencampwriaeth Llyr Aneurin. Ni'n gwybod un peth, mae'r wobr yn mynd i Sirgar. Ydy, sy'n lot i ddewis rhwng y ddoi. Maen nhw'n ddoi eitha tebyg i gweud gwir. Mae beirniad wedi stico i deip. Mae'n licio rhywbeth smart sy'n dal ar llygad. Mae doi o'n sydd wedi llwyddo yn yr grwod ar fenwod. So maen nhw'n sefyll mas o'r ysig. Mae da ni Dylan Jones, Bailey Bedw Llanllwn i Sirgar a Caryl Hywel Nant Gwyne Sirgar. Na'r Taneurin, chi'n perthyn ni i Dylan. A beth yn cael? O fe, Dylan yn cael. O'n hwrdd. Da iawn. Da iawn. Sut yw'n dweud yn Erin? Nes iawn. Chi'n helpu'ch gilydd chi fel diadell ar Dylan? Ni'n helpu gilydd tipyn a cyd married hefyd pan o'n i'n siarad am Defed Glas Pencampwriaeth. Maen nhw yn y gwad, yn dweud, Texel Glas yma. Odi, mae e'n cydion o'ch chi a chi'n cymryd diddordeb yn pob beth chi'n neud a beth mae teulu'n neud a'n cymdogion yn neud a pawb yn dyfa. A nawr, ni'n mynd am y gil wobr a ni'n gwybod yn iawn mae Caryl Hywel Nant Gwyne sy'n mynd i ennill y gil wobr. Na chi, ie. Achos hi oedd yn rhoi'n fenw a rhoi'n hwrdd yn dyfa, so o'n i'n gwybod ar hi yn y mynd i ennill. Gwmwys. Hapus? O, definite. Nhw'n sio gweld y par o'r ysig. Wel, ware teg, yr ifanc yn syrenu fan hyn heddi. Llawn gyfyrchiadau mor iawn, Dylan. Da iawn ti. Sa'n gwybod beth i'n gweud, fi'n speechless. So ti'n speechless? No. Na, mae fe'n masif yna. A dros 200 yma heddi. So i ddod ar y top, mas ar y top, mae jyst yn dreams come true fe. So, yr ail waith y fe ddigwydd i ni nawr, ond cael bod hwn yn meddwl fwy, yn onest. Achos dyw hwn ddim yn digwydd yn ymal iawn, yn dweud, a chi'n gweithio mor galed, a pa bych chi yn cyrraedd y brig. A hwn yw'r clas mae pawb mae'n ennill, o'r o'n gwrw fe. A mae fe'n mynd mlaen i'r top dy fe. A mae'r teulu gyd yn dod, Bethan, dyn yma, paid a bod yn swil, a plant dyn yma. Ie, ti'n brawd o dad? Ydw. Faint o waith caled yw e i gael ein yn barod i'r sioe? Lot. Ydy e? Ydy. Be chi'n goffo wneud i gael nhw'n barod? Bwydo nhw. Lot! Ie. Ei, ti'n mynd i roi cyfrinachau fi nawr, be chi yn bwydo nhw? Na, secret yw hwnna. The Jones secret, Bethan, ti eisiau'n brawd iawn. Ffantastig. Chi'n dod fan hyn, mae gymaint o ddefed am a carden yn achievement yn cael rhywbeth fel hyn yn speechless. Da iawn chi, chi'n deulu arbennig o iawn. A nawn ni gael sgwrs sydyn iawn hefyd ar beirniad, Mr Alan Short. Congratulations. Have you enjoyed yourself? Absolutely loved it. Really good. Unbelievable show of sheep. Yeah. Yeah. You've done the Triple Crown this year, winning 3 different shows with a special ewe that you had. Yeah. And now you've found another special Blue Texel. He's very special. What's so special about him? From the second he came into the ring, he was my champion. His head, his body, his good legs, his style. He was easy winner for me. Yeah. And when you find that perfect, the one you like, it makes your job much easier, I'm sure. Oh yeah, much easier. Yeah. Enjoyed the World Show? Yeah, loved it. Good. Really good. Fantastic. Go and have some lunch, you deserve it. Thank you. Dylan a teulu, llongyfarchiadau mowr iawn i chi.